كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшуш ду вай. أستعيذ بالله. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Баккъала сан аяташна инкарло йинарш, царна куралла йинарш, царна стигалара неӀарш дӀаяллур яц, къинхетаман неӀарш. Ялсамани чу гӀур бац уьш, верблюда, эмкала, махана, и тӀехула долуш долу Ӏуьрг чухула дехьаяллалц, то есть цхьа а бохург ду иза. أي إن الذين كذبوا بالقرآن, Къуръан къобал ца динарш, مع وضوح بيانه وسطوع إعجازه, шен красноречие билгал йолуш долу, шен чӀогӀалла ясный йолуш долу, وتكبروا عن العمل به, цуьнца Ӏамал ян куралла йинарш. لا تفتح لأرواحهم أبواب السماء, стигалара неӀарш церан синошна дӀаяллур яц, ولا تقبل أدعيتهم وأعمالهم, церан Ӏамалш, церан доӀанаш къобалдийр дац. ولا يدخلون الجنة بحال من الأحوال, цхьана хьолехула, цхьана кепара ялсамани чу бахалур бац уьш. إلا إذا أمكن دخول الجمل في ثقب الإبرة. ТӀаккха верблюда цу махана Ӏуьргахула дехьаялар возможно хилча бен. فكما يستحيل هذا, хӀара невозможно хиларх терра, يستحيل دخولهم جنة النعيم, иштта невозможно ду-кх уьш ялсамани чу бахар. كقوله سبحانه, АллахӀа ма-аллара, كقوله سبحانه: إنه من يشرك بالله, Делаца ширк динарг мила валахь, فقد حرم الله عليه الجنة, АллахӀа хьарам йина цунна ялсамани, ومأواه النار, цуьнан мерза меттиг жоьжахати ю, وما للظالمين من أنصار, зуламчу нехан накъостий хир бац. وسم الخياط, то есть وسم الخياط, иза ثقب الإبرة, ثقب الإبرة, то есть махана и Ӏуьрг ду иза, وهو تمثيل في منتهى الإبداع والبيان. ХӀара масал ду далийна гуттар а чӀогӀа хазаллица, красноречица далийна. وكذلك نجزي المجرمين, иштта преступникашна бекхам бо ас. أي ومثل ذلك العقاب الشديد, ица чӀогӀа наказаниех терра, نعاقب أهل العصيان والإجرام, иштта, тӀаккха наказывать бийр бу аса Ӏеса нах. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. Царна жоьжахатара, тӀаккха жоьжахатана латта тесна хӀума хир ю царна, ومن فوقهم غواش, царна тӀехула иштта покрывалаш хир ю жоьжахатах, то есть цӀарах бохург ду-кх иза. Иштта бекхам бо ас зуламчу нахана, зуламхойшна. أي لهؤلاء المجرمين, хӀокху вон нахана, хӀокху преступникашна, فراش ومضجع, царна вахьйиллина, царна кӀелхула хӀума, кӀелахь хир ду царна, من نار جهنم, жоьжахатах цхьа хӀума хир ю царна кӀел тесна, ولهم من فوقهم أغطية ولحف من النار أيضا, царна тӀехула хир ю иштта покрывалаш из огня тоже. والمراد, хьуна лаьаш дерг хӀун ду аьлча, أن النار محيطة بهم من جميع الجوانب, что цӀаро полный чулаьцна хир бу уьш массо а агӀо, и ду хӀокху лаьаш дерг боху. كقوله سبحانه, кхечу аятехь АллахӀа ма-аллара: لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. Царна иштта покрывалаш хир ю тӀехула, цӀарах, бухахула. وتسميتها بالذلل, зулал аьлла цуьнан цӀе тиллар, ицу хӀуманаший, то есть цӀаран иштта цӀе тиллар, зулал, ذلة жамӀ ду, تهكم وسخرية. Издевка ю иза, فنار جهنم طبقات, жоьжахатин цӀе иза слоиш ю цигахь, تحيط بهم من الأعلى والأسفل, уьш полный окружать беш, сверху, снизу, ولا يخلصون من عذابها, жоьжахатин Ӏазапах арабевр бац уьш, ومثل هذا الجزاء نجازي كل ظالم فاجر مكذب بآيات الله. Иштта хӀара бекхам санна, бекхам бийр бу ас массо а зуламхочунна, Делан аяташ къобал ца деш волчунна. وبمقابلة هؤلاء الأشقياء الفجار, хӀара декъаза нахана дуьхьала, يأتي الحديث, хьадис догӀу, عن المؤمنين الأبرار, дикачу муъмин нахах лаьцна, فيقول سبحانه, АллахӀа боху: والذين آمنوا وعملوا الصالحات, ийман диллина дика Ӏамалш йинарш, لا نكلف نفسا إلا وسعها, цхьана а адамна цуьнга ницкъ кхочуш берг тӀедиллина дац ас. أولئك أصحاب الجنة, уьш ялсамани чу гӀур берш бу, هم فيها خالدون, даим хир бу уьш цу чохь. أي وأما المؤمنون الأبرار, дика муъмин нах, الذين جمعوا بين الإيمان والعمل الصالح, ийман, дика Ӏамал шайгахь вовшах тоьхнарш, فإنهم أهل الجنة وسكانها, уьш ялсамани чу гӀур берш бу, الذين لا يبغون عنها حولا, цу чуьра арабовла лаар дац царна, وهم مخلدون فيها, уьш даим хир бу цу чохь, إلى ما لا نهاية، إلى ما لا نهاية, то есть без конца бохург ду иза. وجملة لا نكلف نفسا إلا وسعها, хӀара дешнаш جملة اعتراضية, юкъаялийна предложение ю хӀара, بين المبتدأ والخبر, мубтада хабар юккъехь. То есть والذين آمنوا وعملوا الصالحات мубтада хӀун ду, أولئك أصحاب الجنة хӀара хабар ду. أي لا نكلف أحدا, цхьанне тӀедуьллуш дац ас, بما لا يطيق, шега цуьнга ца долуш дерг цхьанна тӀедуьллуш дац. وبما ليس في وسعه, то же самое. بل كل التكاليف, амма дерриге и ваджибаташ, في مقدور الإنسان وطاقته, адаме далуш хӀумаш ду уьш, جيء بها, тӀаккха и хӀумаш, то есть хӀокху предложеница, предложение ялийна хӀокхахь, хӀара جملة اعتراضية ялийна, لتنبيه الكفار, керста нахе тидам бойтуш, على أن هذا النعيم العظيم, хӀара доккха хила долу ниӀмат хила йиш йолуш дара, الذي ناله المؤمنون, тӀаккха бусалбачу наха даьккхина долу, йиш йолуш дара иза, يمكن الوصول إليه, цунна тӀекхача йиш йолуш дара, بكل يسر وسهولة, атта. فلو كان لهم عقل, цаьргахь хьекъал хиллехь, لآثروا الإيمان والطاعة على الكفر والعصيان, ийман, муьтӀахь хилар хоржур дара цара куфрална, Ӏеса хиларна тӀехула, فبالعمل القليل نال المؤمنون الجزاء الكبير, кӀезиг Ӏамалца бусалбачу наха йоккха награда яьккхина, боккха бекхам баьккхина диканиг. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. Ас дӀадаьккхина церан кийрара цабезам дӀабаьккхина ас церан, царна кӀелхула, царна лаххула татолаш лелаш ялсамани чохь хир бу уьш бохург ду-кх иза. أي طهرنا قلوبهم من الشحناء والبغضاء. Вовшийн оьгӀазбахарх церан дегнаш цӀандина ас, فليس بينهم إلا المودة والإخاء. Царна юкъахь ма дац хьуна безам, вежаралла бен хӀума, لأن الجنة دار الطهر, хӀунда аьлча ялсамани цӀаналлин цӀа ду иза, ولا يدخلها إلا طاهر مطهر, цӀенниг бен цу чу гӀур волуш вац. وفي الحديث, хьадисехь деана, إذا خلص المؤمنون من النار, тӀаккха жоьжахатех кӀелхьарбевлча бусалба нах сурт тӀайхула, тӀайхула дехьа а бевлла, حبسوا بقنطرة, совцур бу уьш цхьа мост доццушехь, بين الجنة والنار, жоьжахатина ялсаманина юккъехь. فيتقاصون مظالم كانت بينهم في الدنيا. فيتقاصون аьлча, гӀоле хир ду ма цунах, فيتقاصون مظالم كانت بينهم في الدنيا. ТӀаккха чӀир оьцур ю цара вовшийн дуьнен тӀехь хилла долу зуламашах. ХӀара чӀир эцара важа къематдийнахь вайн массарна хууш дерг дац. ХӀокхахь хӀокху лаьаш дерг полностью кардичун чӀир эцчул тӀаьхьа кийрахь буьсур болу бала буй, и дӀабоккхуш чӀир эцар ду-кх хӀара. Например, цхьана вукхунна цхьа хӀума лачкъийна зе дина, АллахӀо цу чӀир оьцур ю къематдийнахь сразу же, то есть цо цунна лачкъийнарг юха хьакхачор ю. Ткъа хӀокхахь дерг хӀун ду, церан дагахь долуш долу хӀума дуй, АллахӀо церан чӀир эцчий дагахь цхьа цабезам хир бу церан, и цабезам дӀабоккхуш чӀир оьцур ю боху ду-кх хӀара хӀокхахь, короче. حتى إذا نقوا وهذبوا, уьш цӀанбиллинчул тӀаьхьа, أذن لهم بدخول الجنة, ялсамани чу баха пурба лур ду царна. فوالذي نفس محمد بيده, Делаца дуй ма бу аса, боху Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, لأحدكم بمسكنه في الجنة أدل منه, аьлча нийса ду хӀокхахь, والله أعلم، بمنزله كان في الدنيا. Шух цхьаъ ялсамани чохь долу шен цӀарна тӀе более, тӀеваха более дика хууш хир ма ву иза, кху дуьнен чохь хилла долу цуьнан цӀан тӀе воьдучул а боху ду-кх хӀара, в общем, короче. رواه البخاري. Бухарис дийцина хьадис ду. تجري من تحتهم الأنهار، أي تجري من تحت قصورهم ومساكنهم أنهار الجنة. Церан замкаш кӀелхула ялсаманин татолаш лелар ду, زيادة في تكريمهم وسرورهم, церан лерам, церан самукъадалар совдоккхуш. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا. Цара эр ду, АллахӀан хастам бу-кх хӀокху хӀуманна тӀе тхо нисдина долу. وما كنا لنهتدي, тхо нислур долуш ма дацара, لولا أن هدانا الله, Дала тхо нис ца динехь. أي ويقولون اعترافا بفضل الله عليهم, цара эр ду АллахӀа шайна дина дика признать деш, الحمد لله الذي هدانا للإيمان, АллахӀан хастам бу-кх тхо ийман тӀе нисдина волу, والعمل الصالح, дика Ӏамал тӀе, لننال هذا النعيم, оха хӀара дика даккхархьама, الخالد العظيم, даим хир долу, чӀогӀа хила долу. ولولا هداية الله وتوفيقه, АллахӀа тхо нисдина, вай нисдина ца хиллехь, цо аьтто бина ца хиллехь, لما وصلنا إلى هذه السعادة, хӀокху ирсе тхо кхочур дацара. لقد جاءت رسل ربنا بالحق, пайхамарш, АллахӀан пайхамарш бакъонца баьхкинера, ونودوا, мохь тухур бу тӀаккха цаьрга, أن تلكم الجنة, хӀун мохь бу иза, أن تلكم الجنة, и ялсамани, أورثتموها, шуна елла ю, بما كنتم تعملون, аша йина Ӏамалш бахьана долуш. أي يقولون, цара эр ду, والله لقد جاءتنا الرسل بالدين الحق, пайхамарш баьхкинера тхуна бакъ динца, فاهتدينا إلى الإيمان, ийман тӀе нисделира тхо, بإرشادهم وهدايتهم, цара нисдарца, وتناديهم الملائكة, тӀаккха маликаш мохь тухур бу цаьрга, هذه الجنة, хӀара ялсамани ю, التي وعدكم الله بها, АллахӀа шуна обещать йина йолу, لقد صارت لكم إرثا وملكا, шуна хилла ю иза, как наследство, как шу йолуш санна елла ю цо иза шуна, بسبب إيمانكم وعملكم الصالح, шу ийман, дика Ӏамалш бахьана долуш. فهنيئا لكم بهذا الأجر العظيم, тӀаккха наслаждайтесь боху ду-кх иза, хӀокху доккха наградица наслаждаться де шайна. وينبغي أن نعلم, вайна хаа деза, أن دخول الجنة, ялсамани чу вахар, بمحض الفضل الإلهي, АллахӀа милость, АллахӀан милость бахьана долуш ду-кх, и цӀена кхин хӀума а доцуш. وتقاسم درجاتها ومنازلها بالعمل الصالح. ТӀаккха даржанаш разный хилар, иза дика Ӏамалца ду. فقد قال عليه الصلاة والسلام, элчано аьлла: لن يدخل أحدكم الجنة بعمله, цхьа а шух ялсамани чу гӀур вац шен Ӏамалца. قالوا, цара элира асхьабаша: حتى أنت يا رسول الله, даже хьо гӀур вац? قال, цо элира: حتى أنا, со гӀур вац, إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل, АллахӀа со шен къинхетамца хьа ца лацахь, то есть со къинхетам ца бахь. رواه البخاري ومسلم. ثم يأتي الحديث, цул тӀаьхьа къамел догӀу, عن المحاورة والمناظرة, къамел, беседа юьйцуш, بين أهل الجنة والنار, жоьжахатина, ялсаманин нахана юкъахь, ялсамани чуьра нахана юкъахь. بعد أن يستقر أهل الجنة في الجنة وأهل النار في النار، فيقول سبحانه. Бусалба нах ялсамани чохь соьцучул тӀаьхьа, керста нах жоьжахати чохь дӀанисбеллачул тӀаьхьа, АллахӀа боху: ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار, мохь тухур бу тӀаккха ялсамани чуьра наха жоьжахатехь болчаьрга, أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا, тхуна карийна АллахӀо тхуна обещать динарг бакъдолуш карийна тхуна, иштта мохь тухур бу цаьрга. عبر عن المستقبل بالماضي, хӀокху будущий хӀума ду иза, мохь тухур бу аьлла. Прошедший хенахь далийна хӀара хӀокхахь боху. ХӀунда لتحقق وقوعه, по-любому и хир долуш хӀума долу дера. أي ينادي أهل الجنة أهل النار, ялсаманехь болчаьрга, жоьжахатехь болчаьрга мохь тухур бу, تحدثا بنعمة الله, Делан ниӀмат дуьйцуш, وشماتة بأعداء الله, Делан мостагӀашах цабезаш, цаьрца злорадство деш, يقولون لهم, цаьрга эр ду: إنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا على ألسنة رسله حقا. Тхуна карийна АллахӀа тхуна обещать динарг шен пайхамарийн маттехула бакъ. حيث نلنا هذه الكرامة والنعمة العظمى. Оха даьккхина дера хӀара лерам а, хӀара доккха ниӀмат. فهل وجدتم ما وعد ربكم من الخزي والهوان والعذاب حقا؟ ХӀокхахь, فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ Иштта аят продолжение ю хӀокхахь. فهل وجدتم ما وعد ربكم من аьлчи, فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا аьлла иштта. ХӀокхахь пропустить динчул тӀаьхьа сразу тафсир хьадалийна хӀокхахь. То есть шун карийний АллахӀа шуна обещать динарг, иза унижение, тӀаккха Ӏазапах бакъ дерг, и бакъ хилар карийний шуна боху. То есть АллахӀа шуна обещать динера хӀара унижение, Ӏазап, и бакъ долуш карийний шуна, иштта эр ду. قالوا نعم, цара эр ду, карийна эр ду цара. فأذن مؤذن, тӀаккха мохь тухучо мохь тухур бу, بينهم, царна юкъахь, أن لعنة الله على الظالمين, Делан неӀалт хуьлийла зуламчу нахана. أي قال أهل النار مجيبين النداء, и кхайкхамна жоп луш жоьжахатехь болчара эр ду: نعم, хӀаъ, لقد وجدنا ذلك حقا, тхуна бакъдолуш карийра иза, وينطلق صوت علوي قدسي من الملائكة. ТӀаккха цхьа голос йогӀур ю лакхара, тӀаккха святой цхьа голос йогӀур ю маликашах, يسمعه كل واحد من أهل الجنة وأهل النار, массарна хаза хезаш, жоьжахатехь, ялсамани чохь болчарна, أن لعنة الله على كل ظالم كافر فاجر. Массо а зуламхочу, керста къинош летош волчунна Делан неӀалт хуьлийла аьлла. الذين يصدون عن سبيل الله, уьш бу уьш дуьнен чохь Делан некъах кхиберш сецош берш, ويبغونها عوجا, и разбаккха лаьаш, وهم بالآخرة كافرون, эхартах теша боцуш. أي هذه اللعنة للأشقياء, хӀара неӀалт декъаза нахана ду, декъазбевлла нахана ду, الذين يمنعون الناس عن الدخول في دين الإسلام, нах юхабетташ болу, нах юхабетташ болу ислам дин чу бахкарха, ويطلبون أن يكون دين الله معوجا غير مستقيم, лаьаш бу уьш Делан дин галдаьлла хила, يساير أهواءهم وشهواتهم الدنيئة, церан лаамашца, низкий церан лаамашца цхьаьна догӀуш долуш дин хила лаьаш бу уьш, وهم غير معترفين بالآخرة, эхарт признавать деш а бац уьш, وحسابها وجزائها, эхартахь хир долу хьесап, бекхам признавать ца бо цара. وبينهما حجاب, царна юкъахь завеса хир ю, то есть пен хир бу бохург ду иза. وعلى الأعراف رجال, аӀраф, иза жоьжахатина, ялсаманина юкъахь хир болу пенах олуш ду. И хьиджаб ду-кх иза. Иза аӀраф тӀехь нах хир бу, يعرفون كلا بسيماهم, каждыйниг вовзар ву царна шайн билгалонашца. Шайн билгалонашца. Билгалонашца. То есть ялсаманехь берш бовзар бу царна, жоьжахатехь берш бовзар бу царна. ونادوا أصحاب الجنة, ялсамани чохь болчаьрга мохь тухур бу цара, أن سلام عليكم, Делера маршо ю шуна аьлла, لم يدخلوها وهم يطمعون, ялсамани чу бахана хир бац уьш, чу баха лаьаш хир бу уьш. أي وبين أهل الجنة وأهل النار, жоьжахатина, ялсаманина юкъахь, иза нахана юкъахь, حاجز وسور, цхьа пен хир бу, يمنع وصول أحدهما للآخر, и шиъ ялсамани жоьжахати вовшах ца кхетуьйтуш. وهو السور المذكور في سورة الحديد, Хьадид сурат чу хьахийна пен бу иза, فضرب بينهم بسور له باب, царна юкъахь пен хир бу, цуьнан неӀ йолуш. وعلى هذا السور رجال, и сур тӀехь, и пен тӀехь цхьа нах хир бу. قصرت بهم حسناتهم عن دخول الجنة, церан диканаш ялсамани чу баха йиш ца еллаш хир бу уьш, кӀезиг хилар бахьана долуш. يعرفون كلا من أهل الجنة والنار بعلامتهم. Жоьжахатехь берш, ялсамани чохь берш бовзар бу царна церан билгалонашца. يعرفون أهل الجنة ببياض الوجوه ونضرتها. Ялсамани чохь берш бовзар бу царна шайн юьхьмаш кӀай хиларца, хаза хиларца. ويعرفون أهل النار بسواد الوجوه وغبرتها. Жоьжахатарнаш бовзар бу царна шайн юьхьнаш Ӏаьржа хиларца, тӀаьхьа чан хиларца. والسيما боху العلامة, العلامة боху ду бан билгало. وحين يرون أهل الجنة, ялсамани чуьра нах царна гича, ينادونهم بالتحية. Цаьрга мохь тухур бу цара, بالتحية, приветствовать уьш беш, والدعاء, царна доӀа деш, يقولون لهم, цаьрга эр ду цара: السلام عليكم يا أهل الجنة، لقد فزتم بالكرامة والسعادة. Лерам, ирс даьккхина аша. قال تعالى عنهم, церах лаьцна АллахӀа боху: لم يدخلوها وهم يطمعون، أي لم يدخل أهل الأعراف الجنة. Иза пен тӀехь берш ялсамани чу бахана хир бац уьш, وهم طامعون في رحمة الله بدخولها. Уьш лаьаш хир бу, Делан къинхетамна сатуьйсуш хир бу уьш, цу чу бахарца, цу чу бахарца Делан къинхетаме сатуьйсуш хир бу уьш. ТӀаккха: وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار, церан бӀаьрса дӀахьовзийначу хенахь жоьжахатехь болчу нахана тӀе, قالوا, цара эр ду: ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين, я АллахӀ, зуламхойчу нахана юкъахь ма делахь тхо. أي وإذا صرفت أبصار أهل الأعراف, иза аӀраф тӀехь болуш болчу нехан бӀаьрсанаш дӀахьовзийча, نحو أهل النار, жоьжахатехь болчу нахана тӀе, استغاثوا بربهم, Делигара гӀо доьхур ду цара, ألا يجعل عاقبتهم مثل عاقبة الأشقياء من أهل الجحيم وفي التعبير. Такс. Церан тӀаьхье ма е аьлла, хӀокху декъазнех тӀаьхье санна жоьжахатехь болуш болчу нехан. وفي التعبير بقوله, тӀаккха صرفت, иштта صرفت аьлла, и дош даладарехь, دليل, далил ду, على أن صارفا, цхьамма хьовзочо, صرف أبصارهم, церан бӀаьрсаш дӀахьовзийна хиларна тӀе, шаьш уьш ца хьаьвзина. لينظروا إلى أهل النار, жоьжахатехь болчу нахана уьш тӀехьовзархьама, من غير رغبة منهم في ذلك, царна ца лаьашехь. فلذلك يعرضون فورا, цундела сиха юхабевр бу уьш, عنهم, царах сиха дӀахьовзар бу уьш, ويستغيثون بالله, Делигара, Деле доӀа дийр ду цара, من هذا المصير المشؤوم, Делега гӀо лохур ду цара, хӀокху вочу метте шаьш ца ма кхачийта аьлла. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم. Мохь тухур бу и аӀраф тӀехь болчу наха, нахега шайна бевзаш болу шайн билгалонашца. قالوا, цара эр ду: ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. ХӀокхахь шина кепара ала мегар ду, как вопрос ала мегар ду. ما أغنى عنكم, шуна хӀун пайда бина, шуна хӀун дика делла, аша вовшахдеттаро, وما كنتم تستكبرون, шу куралла еш хӀокху дуьнен тӀехь леларо хӀун пайда белла шуна. Иштта ала мегар ду хӀокхахь. أي وينادي أصحاب الأعراف, иза аӀраф тӀехь болчара эр ду, رجالا من رؤساء الكفرة. Керстанех хьалхарчу нахе эр ду цара, мохь тухур бу цара, من أهل النار, жоьжахатехь болу, يعرفونهم بعلامتهم, церан билгалонца царна бевзаш хир бу уьш, الدالة على شقائهم, церан декъазалла тӀе указывать деш йолу. يقولون لهم, цаьрга цара эр ду: ما الذي نفعكم جمعكم للأموال, хӀун пайда бина шуна даьхни вовшахдеттаро, واعتزازكم بالأتباع والأنصار, шу шаьш чӀогӀа хетаро, шайн тӀаьхьахӀиттина дукха нах бу бохуш, шу чӀогӀа хетаро, хӀун пайда бина шуна, واستكباركم عن قبول الحق, бакъдерг хьа ца эца куралла яро хӀун пайда бина шуна. هل انتفعتم بشيء منها, цхьа а пайда эций аша цуннашах? أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. ХӀорш бу, хӀокху ялсаман чохь берш бу, аша дуй биъаш Аллахо къинхетам церах бийр бац аьлла. ХӀорш бу уьш, церах бан ма бина Аллахо къинхетам бохург ду-кх иза. Ялсаман чохь бу уьш, хӀокхахь ду. أي أهؤلاء الضعفاء, хӀара декъаза нах, хӀара гӀийла нах, الذين كنتم تسخرون منهم, аша шайна тӀехь шу доьлуш хилла долу, шу церах доьлуш хилла болу хӀара гӀийла нах, وتحقرونهم في الدنيا, хӀокху дуьнен тӀехь шуна кӀезиг хетта болу нах, шуна лахара хетта болу нах, لفقرهم وضعفهم, церан къела бахьана долуш, وعدم وجود الأعوان والأنصار لهم, царна тӀаьхьахӀиттина нах бац аьлла, والاستفهام هنا للتقريع والتوبيخ. ХӀара вопрос царна дов деш далийна вопрос ду, ثم يلتفتون إلى فقراء المسلمين, цул тӀаьхьа бусалбачу къечу нахана тӀебоьрзур бу уьш, ويقولون لهم, цара цаьрга эр ду: ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Ялсаман чу гӀо, цхьа кхерам хир бац шуна, саготта хир дац шу. أي ادخلوا الجنة على رغم أنوف الكافرين. ТӀаккха ялсаман чу гӀо, керста нахана ца лаахь бохург ду-кх иза. غير خائفين, кхера ца кхоьруш, ولا محزونين, сингаттаме доцуш, يقولون لهم ذلك, цара цаьрга эр ду, نكاية بأعدائهم الكفار, назло, иза керста нехан шайн мостагӀашна, мостагӀий болуш болу керста нахана назло, من أهل النار, жоьжахати чохь болу. ХӀокхахь кхечу кепара дина тафсираш ду: ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون боху, иза Аъраф тӀехь болуш болчу нахе, тӀаккха еш нида ю аьлла, иштта тафсир ду хӀокхахь. والله أعلم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة, жоьжахатехь болчара ялсаманчохь болчаьрга эр ду: أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله, тхуна тӀеӀанадайша хи, я Аллахо шайна делла долу кхин хӀума тхуна тӀеӀанадайша. قالوا, ялсаманчохь болчара эр ду: إن الله حرمهما على الكافرين, и хӀуманаш Аллахо хьарам дина керста нахана. أي ينادي أهل النار المؤمنين من أهل الجنة. Керста наха бусалбачу нахе эр ду, يقولون لهم, эр ду цаьрга: أغيثونا بشيء من الماء, гӀо де тхуна хица, أو بأي شيء من الطعام والشراب, я цхьа кхечу хӀуманца, юучунах, я молчунах. الذي أكرمكم الله به, Аллахо шуна делла долу эр ду-кх. فقد قتلنا الجوع والعطش, тхо дойуш ду-кх моцалло, хьагалло. فيقولون لهم, цаьрга эр ду бусалбачу наха: إن الله حرم طعام أهل الجنة وشرابها على كل من كفر بالله. Аллахо хьарам дина молург, дуург, ялсаман, молуш дерг, дууш дерг бусалбачу нехан, Делаца керстаналла динчунна Аллахо хьарам дина. قال ابن عباس, хӀокхо боху: ينادي الرجل أباه أو أخاه, адамо, стага мохь тухур бу шайн дега я шен вешега, فيقول, цо эр ду: قد احترقت, со ваьгна, فأفض علي شيئا من الماء, суна цхьа жима хи Ӏанадийна тӀе. فيقول له, хӀокхо цуьнга эр ду тӀаккха: إن الله حرم ذلك على الكافرين, Аллахо хьарам дина ду хӀара керста нахана. وهذا دليل على شدة عطشهم, хӀара далил ду церан хьагалла чӀогӀа хиларна, ونهاية جوعهم, чрезмерный церан моцалла хиларна далил ду хӀара, يسألونهم ذلك, цара цаьрга доьхур ду, مع اليأس من الإجابة لهم, шаьш отчаяться дина долуш нах шайна жоп лур доций. وهذا كما يقال في المثل, масалехь, цхьана притчашкахь ма-аллара: الغريق يتعلق بالقشة وإن علم أنها لا تفيد. Хин буха воьдуш волчо, хин буха воьдуш верг соломах тасавала гӀерта иза, хӀаьта шена хаахь, цо шена пайда бийр боций. ثم وصف تعالى حال وجريمة أولئك المجرمين، فقال جل ثناؤه. Цул тӀаьхьа Аллахо описать дина иза, преступникаший преступлени. Аллахо аьлла, хӀун аьлла вай, иншааллахӀ, дуьйцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.